mille järgi otsustada, kui palju raha ja mille eest tervishoiuteenuse pakkujale maksta. See on küsimus, millega tegeletakse praegu mitmel rindel. Põhimärksõnaks praegu on väärtuspõhine rahastusmudel. Ma võiks isegi öelda niimoodi, et väärtuspõhine tervishoid on 21. sajandi tervishoiu nurgakivi. See seab keskmesse patsiendi, inimese ja peab tegelikult oluliseks ka süsteemi enda vajadusi või tervishoiu vajadusi. Nii et ma arvan, et see on suund, kuhu poole Eesti tervishoid liikuma peab. Praegu on Eestis kasutusel erinevaid mudeleid, mille järgi tervishoius arveid klaaritakse. Näiteks teenusepõhine, inimesele tehakse analüüs, operatsioon ning Tervisekassa maksab haiglale vastava summa. Tulevikus aga võiks vähem teenusepõhisust ning rohkem väärtuspõhist rahastust olla. Kogu see tervishoiusüsteemi rahastuse muutmine on hetkel vaid üks idee, suur visioon. Aga kuidas siis mõista seda, et tervishoiu rahastus sõltub sellest, kui terveks saab patsient? Kasu ja väärtus seisneb erinevates mõõdikutes, mis me saame kokku leppida. Näiteks siis sellised protsessilised mõõdikud, kas inimesele on õige teenus, õigel ajal, kas ta on suunatud õigesse kohta. Ja samal ajal peetakse silmas ka selliseid kliinilisi näitajaid, et kuidas on kordusoperatsioonide esinemine ja tegelikult ka inimese enda siis hinnang oma tervise tulemitele. Tegelikult tuleb hakata mõõtma kvaliteeti. Tuleb panna paika ravijuhendid, saab kontrollida siis seda, et kas need ravijuhenditele vastav käitumine on olemas. Ehk kõige aluseks on tegelikult näitajad, mõõdikud, dokumenteerimine. Tulemuspõhist rahastust on siiamaani vähe kasutatud ning seetõttu ka vähe analüüsitud. Need raviteekonna projekte on Eestis ju mitmeid tehtud. Võtame insuldi patsiendi raviteekonna projekt, onko või vähipatsiendi raviteekonna projekt, aga nad kõik ei ole jõudnud ühe lõppetapini. See on rahastusetapini. Et on küll planeeritud nende raviteekondade puhul jõuda ka kõige viimase etapini ehk otsustada ära, kuidas rahastus peaks tulevikus olema. Ja tõesti esimeseks on nüüd endoproteesimise raviteekond, kus on jõutud ka rahastuse ehk selle tulemuspõhise rahastamise või tulemustasuni. Väärtuspõhine rahastamise mudel eeldab, et Tervisekassa maksab raha siis, kui inimese raviteekond on läbitud. Lisaks võetakse rahastuses arvesse seda, kuidas patsient paraneb. Selline väärtuspõhise rahastuse üks tuumasid on ka see, et inimene ei kaoks ära kuhugi tervishoiusüsteemi pragudesse. Ja võib-olla see ongi see suurim väärtus selle juures. Et ühelt poolt oleks kogu meeskond, nii perearst kui ka haiglasüsteem, võib-olla ka füsioterapeudid või mingid muud tugiteenused, teenuste osutajad, et nad on huvitatud sellest, et koos töötada selle inimese tervise parandamise nimel. Ma arvan, et patsient sellise rahastusmudeli muutuse puhul kindlasti ka märkab. Tema käest hakatakse kindlasti tagasisidet küsima, nii selles vaates, et kui perearst tegi suunamise, kuidas see oli, kas raviteekonda täideti, kas olid arsti vastuvõtud, õe vastuvõtud, pärast operatsiooni näiteks, kas helistati üle, kas see raviteekond jätkus sujuvalt, millise hinnangu ta annab. Tegelikult ei pea patsient märkama seda muutust. Et oluline on see, et patsient ei tajuks seda, et midagi rahastusega muutub. Patsiendi jaoks on oluline see, et tema teekond on terviklikult läbimõeldud, et ta teab, et ta saab neid teenuseid, mida on talle ette nähtud ja mis on vajalikud ja see, mis täpselt rahastusega toimub, peaks toimuma seal tagataustal. Endoproteesimise raviteekond, mida alustati 2022. aastal, on üks näide sellest, milline võiks väärtuspõhine rahastus välja näha. Raport, mis hindab, kas see oli mõistlik, tuleb käesoleval aastal. Nii et sealt me saame tegelikult selle hinnangu, kui palju üks selline protsess võiks aega võtta. Ja me peame tegelikult mõtlema selle peale, et antud juhul me räägime 4 aastat, on peaaegu möödunud ja me räägime ainult ühest raviteekonnast. Kui me tahame kõikidel raviteekondadel, kõikidel erialadel seda rakendada, see tähendab kordades rohkem aega. See on väga pikk üleminek, aga kuskilt tuleb alustada.